Сыдьаайар кэрэни кэрэхсиир үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар күннэтэ күндү көрөөччүлэрбит күөх экран нөҥүө дорооболоһор доҕор дьоммутугар бука барыгытыгар саҥа күн үүммүтүнэн үтүө сарсыарданан буолуохтун. Онтон эмиэ бу хатыламмат үтүө самаан сайыммыт үүннэ бука барыгытыгар бу күн бу күҥҥэ уйгуну быйаҥы эрэ түстээтин диэммит баҕаран тураммыт Бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыаҕыҥ. Оттон биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Биир чаас кэриҥэ үлэлиэхпит. Онон быһа эпииргэ эһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр истин илдьиттэргитин, сонуннаргытын ыытаарын, суруйаарын. Онтон бүгүн биһиги бэс ыйын 26 күнүгэр үктэннибит. Бүгүн чөл күн буолар. Онтон Сахабыт сиригэр Азия оҕолорун оонньуулара балысханнык ыытылла тураллар. Маныаха самбо уонна бу тхэквондо көрүҥнэригэр бүгүҥҥүнэн күрэхтэр түмүктэнэллэр. Онтон ол онтон туох сонун баарын кыратык сырдатар эбит буоллахха бу маннык буолар сөп. Бу турнир билиҥҥи уопсай көрдөрүүтэ бу бэҕэһээҥҥи күн туругунан Узбекистан Республиката бастаан иһэр. Кинилэр түөрт кыһыл, түөрт үрүҥ уонна биэс боруонса, ол эбэтэр барыта 13 мэтээллээхтэр. Иккис миэстэҕэ Уһук Илиннээҕи федеральнай уокурук хамаандата буолар. Кинилэр түөрт кыһыл, икки боруонса, уопсайа алта мэтээллээхтэр. Уонна үһүс миэстэҕэ Урал федеральнай уокуругун хамаандата буолар. Кинилэр икки кыһыл, икки үрүҥ көмүс уонна икки боруонса, уопсайа алта мэдээллээхтэр эбит. Онтон Саха сирин хамаандалара билиҥҥи туругунан 11-ис уонна 12-ис миэстэлэргэ сылдьаллар. Онтон дьэ күннэтэ бу Азия оҕолорун оонньуутугар күрэхтэһэ сылдьар оҕолорго ситиһиини баҕарыаҕыҥ, санааларын түһэрбэккэ өссө даҕаны киирсэннэр, бэйэлэрин көрдөрөннөр чыпчаалы дабайалларыгар баҕарыаҕыҥ. Онтон дьэ бу күннээххэ халлааммыт туруга олус диэн үчүгэй, бүгүн сарсыарда чаҕылхай күннээх, күп-күөх халлааннаах, ып-ыраас салгыннаах күн үүммүт. Маныаха Сахабыт сиригэр бу чааска халлааммыт туруга хайдаҕын истиэҕиҥ. Ол курдук, Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 13, күнүс 18 градус, Илин эҥэргэ 12, күнүс 18, соҕуруу улуустарыгар 12, күнүс 19 градус, Бүлүү сүнньүнэн 14, күнүс 24, Өлүөнэ алын тардыытынан 13, күнүс 18 градус, Арҕаа улуустарыгар 17, күнүс 23, Халыма Индигир улуустарыгар 16, күнүс эмиэ 16 градус буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыарда 10 чаас, күнүс 15 градус буолуоҕа, хотугулуу арҕаа улуустарыгар 18, 25, онтон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 8 градус, салгын баттааһына 742 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секүндэҕэ 2 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн 17-19 градус буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэрбит иһитиннэрэллэр. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит бу Азия оҕолорун оонньууларын чэрчитинэн спорт эрэ көрүҥүгэр буолбакка, күннэтэ өссө култуурнай араас маассабай тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол туһунан сотору кэминэн эмиэ эһиэхэ анаан сырдатыахпыт. Бүгүҥҥү күннээххэ ханнык миэстэҕэ, ханнык болуоссаттарга туох тэрээһиннэр ыытыллалларын, онтон бу чааска эҕэрдэбит эйэҕэс уонна дорообобут дорҕоонноох буолуохтун диэн туран, сарсыардааҥы сүрүн сонуннары истиэҕиҥ. Үтүө сарданан эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии. Азия оҕолоругар Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата мини-футболга Сибиирдээҕи федеральнай уокурук оонньооччуларын 16 нуул ахсаанынан кыайда. Уолаттар хара маҥнайгыттан күүстээхтэрин көрдөрөн бастакы түһүмэххэ 9 очукуону суруммуттара. Санатахха, өрөспүүбүлүкэ хамаандата бу иннинэ Кыргызстан спортсменнарын 9-3 ахсаанынан эмиэ кыайан турар. Азия оҕолоро оонньууларын иитинэн Олимпийскай кэмитиэт сыллата ыытар норуоттар икки ардыларынааҕы форума саҕаланна. Алтыс төгүлүн буолар тэрээһин Саха сиригэр аан бастакытын тэрилиннэ. Форумҥа 24 дойдуттан 205 киһи кыттар. Бэлиэ тэрээһиҥҥэ эдэр спортсменнар Азия оҕолоруттан кынаттанан тахсыбыт биллэр-көстөр дьону кытары кэпсэттилэр. Кыттааччылар бу түгэни өйдөөн хаалалларын курдук, Олимпийскай кэмитиэт инновационнай киинэ кыаҕы-күүһү тургутар станциялары бэлэмнээтэ. Сонун тэрээһини мүччү туппакка, спорду өрө тутааччылар бэйэни холонорго дьулустулар. Норуоттар икки ардыларынааҕы спорт тэрээһинигэр художественнай гимнастикаҕа биирдиилээн уонна бөлөҕүнэн күрэхтэһии саҕаланна. Спорт бу көрүҥэр уон дойдуттан үс федеральнай уокуруктан кытталлар. Ону сэргэ Москва спортсменнара уонна Саха сирин икки хамаандата күүһүн холонор. Өрөспүүбүлүкэ сүүмэрдэммит бөлөҕөр 2009-тан 11 сылга диэри төрүөх кыргыттар киирдилэр. Художественнай гимнастикаҕа уопсайа 75 кыттааччы күрэхтэһэр. Кинилэр субуотаҕа диэри сатабылы, кыаҕы, тулууру, дьулууру дьүүллүүр сүбэ иннигэр көрдөрүөхтэрэ. Норуоттар икки ардыларынааҕы оонньуулар иитинэн Дьокуускайга Орджоникидзе болуоссатыгар «Книжный ветер» диэн кинигэ быыстапка-дьаарбаҥката ыытылынна. Онно тоҕус тэрилтэ бэйэтин бородууксуйатын көрдөрүүгэ таһаарда. Куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар быыстапканы эрэ буолбакка, маастар-кылааһы тэрийдилэр, ону тэҥэ араас тиэмэҕэ ырытыһар былаһаакка үлэлиир. саҥа таһаарыылары сүрэхтээтилэр. Дьаарбаҥкаҕа ааҕааччы киэҥ араҥатыгар кинигэ, сурунаал арааһын тэлгэттилэр. Тэрээһиҥҥэ саамай аныгы буруолуу сылдьар учебниктары, босуобуйалары тиийэ атыылыыллар. Бүгүн биһиэхэ Дьокуускай куораппытыгар «Книжный ветер» диэн международнай кинигэ выставка таһааланна. Бастакытын ытыллар. Мин үөрэрим диэн бу выставкаҕа биһиги төрөөбүт төрөөбүт тылбытынан сахалыы издательстволар эмиэ бааллар. Инньэ гынан онтон бу оҕолоргут ааҕалларын баҕарар буоллаххытына, оҕолоргут кинигэ ааҕары сөбүлүүр буолларын баҕарар буоллаххытына, кэлэн кыттын, көхтөөхтүк сылдьын. Манна бу шатердарга оҕо интэриэһиргиир кинигэлэрэ, остуол оонньуулара буола тураллар. Инньэ гынан төрөппүттэри ыҥырабын, оҕолоргутун кэлэн ырытынарын диэн. Бу чаастааҕы сонуммут итинник. Кэлэр эфиргэ көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон сахалыы сайаҕас тылынан республикабыт сүрүн сонуннара бу курдук буолаллар көтүппүт буоллаххытына эһиги як сүрбэтүөт.ру итиэннэ биһиги ханаалбыт телеграм ханаалыгар киирэн сиһилии көрүөххүтүн ааҕыаххытын сөп. Итиэннэ утро НВК диэн эмиэ биһиги телеграм ханааллаахпыт, онно Туох баар сонуннары, бүгүҥҥү ыалдьыттары уонна бу корреспонденнарбыт сюжеттарын эмиэ күннэтэ уга олоробут. Онон эһиги киирэн онно эмиэ көрүөххүтүн сөп буолар. Уонна сурутаарын диэммит санатабыт. Онтон дьэ бүгүҥҥү күннээххэ бу Азия оҕолорун чэрчитинэн араас култуурунай тэрээһиннэр буолаллар. Маныаха ханна туох буоларын сыадатар эбит буоллахха, бүгүн Орджоникидзе болуоссатыгар кинигэ быыстапката ыытыллыаҕа. Онтон күн сорох көрөөччүлэрбит манна күннэтэ суруйаллар, WhatsApp нүөмэрбитигэр итиэннэ ыйыталаһаллар. Бу оҕолор күрэхтэһиилэрин биһиги хайдах көрөбүтүй, билиэттэри хантан ылабытый, төһө сыаналаах буоларый диэн. Маныаха күндү көрөөччүлэрбит болҕойун, өрөйүн-чөрөйүн, онуоха эһиги билиэттэри Якутск 2024 орг диэн сайтан онлайн билиэт атыылаһыаххытын сөп буолар. Билиэт сыаната 100 солкуобай буолар биир мөһөөх, үгүс оонньууларга сүрүн түмүктэргэ 2 мөһөөх солкуобай буолар. Маны таһынан 1005 мөһөөх солкуобайга абонемент ылыаххытын сөп. Бу көрүҥнэргэ киирдэххитинэ, эһиги оттон бу оҕолоргутун спорт эйгэтигэр сыһыаран, инникилэригэр төһүү күүс буолуоҕа диэммит этэбит сөп. Өссө билиэттэри киин киинэ театрын кассатыттан атыылаһыахха сөп. Уонна буолар күнүгэр күрэхтэһиилэр ыытыллар сирдэригэр эмиэ атыыланаллар. Онон эһиги бу сайт нөҥүө кыайан билиэти атыыласпатах буоллаххытына, программанан көрөҥҥүт ханнык тэрээһиннэр, ханнык күрэхтэр ханна буолалларын тиийэҥҥит миэстэтигэр билиэттэри тута атыылаһыаххытын сөп. Өссө төгүл санатабыт, билиэт биир мөһөөхтөн икки мөһөөххө тиийэ буолар. Сөп, итиэннэ бүгүн күнүс түөрт чаастан култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар брейк үҥкүү күрэхтэһиитэ ыытыллыаҕа. Манна эмиэ эһиги бараҥҥыт көрүөххүтүн сөп. Бу брейк оттон соторутааҕыта олимпийскай күрэххэ киирбитэ. Маныаха оҕолор дьэ күннэтэ бэлэмнэнэллэр. Брейк көрүҥэ оттон биһиэхэ Дьокуускайга балысханнык эмиэ сайынна диэххэ наада. Манна оҕолор олус эмиэ чаҕылхай көрдөрүүнү Бүгүн түөрт чаастан бу култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар тэрийиэхтэрэ. Онтон киэһэ биэс чааска Марфа уонна Сергей Расторгуевтар ааттарынан Саха циркатыгар Хэттис мамонтенок бэстибээли үөрүүлээх аһыллыыта буолуоҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн аҕыс чааска киэһэ эһиги бараҥҥыт бу Саха Республикатын судаарыстыбаннай циркатыгар мамонтенок 2024 бэстибээлгэ сылдьыаххытын сөп уонна оҕолоргутун бу тэрээһиҥҥэ тиийэн эмиэ кинилэргэ умнуллубат түгэни бэлэхтиэххитин сөп. Итиэннэ биһиги Саха Республикабыт судаарыстыбаннай циркэтэ бу бу күннэргэ Дьокуускай куорат уулуссаларынан кавалькадалаан хаамтылар, ол эбэтэр сэлэлээн хаамтылар. Манна биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата, сиһилии кэлэр материалга болҕойуохха. Тыастаах-уустаах, үөрүүлээх-көтүүлээх цирк кавалькадатын Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна ыалдьыттара сэҥээрэ көрдүлэр. Урукку сылларга циркэ артыыстара куорат киин уулуссатынан сэлэлии хаампыт эбит буоллахтарына, бу сырыыга оҕо аймах тоҕуоруһар сиригэр култуура уонна сынньалаҥ пааркатыгар көрү-нары тартылар. Дьокуускай куорат сынньалаҥ пааркатын киин уулуссатын устун Азия оҕолорун оонньууларын чэрчитинэн ыытыллар «Мамонтенок 2024» бэстибээл сүүһүнэн кыттыылаахтара сэлэлии хааман иһэллэр. Манна сиэдэрэй көстүүлээх, таҥастаах-саптаах кыраһыабай, эгэлгэ дьэрэкээн таҥастаах-саптаах артыыстары, кыыллары улаханныын-кыралыын көрөн, астына, дуоһуйа сылдьаллар. Цирк кавалькадатын ыытар үгэс 17 үйэ бүтүүтүгэр үөдүйбүтэ. Бу маннык сэлэлии хааман, цирк артыыстара нэһилиэнньэҕэ кэлбиттэрин биллэрэллэрэ. Оттон билиҥҥи үйэҕэ маннык тэрээһиҥҥэ дьон аймах сааһыттан тутулуга суох, көр-нар долгунугар уйдаран, цирк улахан айар бөлөҕүн ураты тыынын билэр кыахтанар. Наһаа үчүгэй дии санаатым, астынным, оҕолор эмиэ үөрдүлэр-көттүлэр. Чөй баанаһа үөрдүлэр, көрөн астыннылар аҕай, бастакыларын көрдөхтөрө балар. А чөй бай, это бу хасытытан кэлэмит бу циркалары көрө сылдьабыт Дети Азии оонньууларга. Бу ыттар саҥалара, хайыллара генначай, улахан киһилэр. Наһаа үчүгэй тэрээһин буола турар, сөбүлээтибит ахан. Оттон маннык мэлдьи буолара эбитэ буолла диэн эрэнэбит. А уонна бу Дети Азии буола турар буолан, куораппыт тупсан, пааркабыт эмиэ, а уонна уопсайынан көрөргө, сэҥээрэргэ үчүгэй баҕайы. Циркабыт тутуллубута манныгы очерата сүүрбэ сыл буолла. Уонна быйыл балан циркабыт бу Михаил Николаев ыйааҕынан тэриллибитэ 30 сыла күһүн буолар. Онон барыта инник юбилейный. Онон кэнники 2004 сыллаахтан циркабыт тутуллубута гынна Международный цирковой фестиваль ол онно улахан кавалькаданы оҥоро буолбуппут. Сүрүн болҕомтону биллэн турар клоуннар, акробаттар, кыыллар ыллылар. Тоҕуоруспут дьоҥҥо анаан оонньуур оркестр көрдөөх доҕуһуолунан бэһиэлэй клоуннар аралдьытыыларын көрдөрдүлэр. Бу манныктан күүс кынаттанабыт. Уонна сахабытыгар Дьолу үөрүүнү билэ дьоҥҥо аны шубая күн үөрэ-көтө биһи үлэбит дьэ оннук дьоҥҥо наар үөрүүнү көтүүнү биһилэри баҕарабыт. Биһи оҕолорго эмиэ үөрүүнү көтүүнү уонна бу международный фестиваль буола турар Дети Азиянан сибээстээн онно бары кэлин үөрүн көтүн биһиэхэ сиргэ сылдьан. Мамонтенок 2 сүрбэ бэстибээл бастакы тэрээһинэ сыр кавалькадата диэтэхпитинэ сыстарбаппыт буолуо. Санатан этэрбит буоллахха, бүгүн араас дойдуттан бэһинчэ артыыһы түмэ тарпыт улахан бэстибээл арыллыыта үөрүүлээх быһыыга-майгыга буолуоҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу чааска ыалдьыттарбытын кытта сэһэргэһэр уонна кэпсэтэр бириэмэбит тосхойдо. Маныаха биһиги бу Азия оҕолорун оонньууларыгар Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата Тхвандоҕа боруонса мэтээллэммитин бэҕэһээ оттон бүтүн Сахабыт сирин олохтоохторо үөрэ сэргии истибит буолуохтааххыт. Маныаха 63 киилэттэн үөһээ ыйааһыҥҥа кыргыттарга Наталья Лазарева бу боруонса мэтээли ылары ситиспитэ уонна бу тхэквондо сборнай хамаандата уонна сүрүн тренера бу сарсыарда биһиги студиябыт ыалдьыттара буолаллар. Ыалдьыттарбытын билиһиннэриэххэйиҥ. Ол курдук биһиэхэ Саха Республикатын тхэквондо сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренера, Саха Республикатын үтүөлээх тренера Яков Гаврильев ыалдьыттыыр. Итиэннэ үтүө сарсыарданан, итиэннэ Наталья Лазарева кыайыылаах кыыспыт бүгүн сарсыарда биһи студиябыт ыалдьыта. Кини бу ахсыс Азия оҕолоро оонньууларга тхэквондо көрүҥэр үһүс миэстэни ылла Дьокуускай куораттан төрүттээх. Итиэннэ Ньургун Львов кини буллаҕына Хаҥалас улууһуттан, Өктөм нэһилиэгиттэн төрүттээх. Итиэннэ Егор Жирков кини бу сүүмэрдэммит хамаанда эмиэ кыттыылааҕа Уус Алдан улууһуттан, Бэйдиҥэттэн төрүттээх. Үтүө сарсыарданан күндү оҕолор, ыалдьыттар, тренердэрбит. Үтүө сарсыарданан. Сөп, оттон бу тэхвондо көрүҥэ Сахабыт сиригэр балысханнык сайынна, маныаха бу Арассыыйа даҕаны норуоттар икки ардыларынааҕы күрэхтэргэ норуот маастардара да бааллар, чөмпүйүөннэр ситиһиини биһиги Сахабыт сиригэр аҕала тураллар күннэтэ. Маныаха оттон бастан туран тэхвондо туһунан бу Сахабыт сиригэр сайдыытын туһунан кэпсэтиэххэ итиэннэ быраабылата хайдаҕый, хайдах киирсэллэрий, туох хайдах маннык барылынан барарый? Саха сиригэр оттон биһиэхэ бастаан тэквондо 1990 сыллаахха кэлбитэ. Федоров Дмитрий Николаевич Москва куоракка үөрэнэ сылдьан онно дьарыктанан баран кэлин манна Динамо кулуупка секция арыйан онно үлэлээн саҕалаабыта. Онто да бу күн бүгүҥҥэ дылы биһи кини оҕолоро, үөрэнээччилэрэ билигин кини суолун салҕаан салгыы сылдьабыт. А так билигин уопсайынан Россияҕа билин Россия хамаандата оҕолорго буоллун, улахаттарга буоллун аан дойдуга билигин бастыҥнара буолаллар. Оттон биһиги бу Азия оҕолоругар сүүмэрдэм кытта сылдьар сүүмэрдэммит хамаандабыт туһунан билиһиннэриэххэ. Бүгүн бүтэһик киирсиигит буолар дии. Бүгүн биһиэхэ бүтэһик күн хаалла. Бэҕэһээ хаҕалаабыппыт. Так Саха сирин хамаандата аҕыс кыыс аҕыс уол буолан киирсэ сылдьабыт. Уопсайа биһиэхэ 14 хамаанда кэлэн биһини кытта күөн көрсө сылдьар. Ол курдук тоҕус тас дойдуттан, уонна бу Россия иһиттэн Дальний Восток, Сибирь, Урал, Москва хамаандалар кэлэн киирсэ сылдьаллар. Сөп, оттон дьэ, Наталья, кыайыыгынан өссө төгүл итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, бэйэн тускунан көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха эрэ. Мен атым Лазар Наталья диэммин, тус хаһы бүтэрдим, онно бу десязи кыттамын үһүс месте ыллым. Онтон бу Азия оонньууларыгар кыттар диэн улахан чиэс, бочуот, эппиэтинэс буоллаҕа дии. Манна бастыҥтан бастыннар, чулууттан чулуу спортсмен оҕолор кытталлар уонна инникитин бу Азия оҕолоругар кыттыбыт оҕолор олус диэн үрдүк күрэхтэһиилэргэ уонна бу, бу күрэхтэн ото кынаттанан тахсаллар буоллаҕа дии. Тоҕо чуолаан бу спорт көрүҥүн таллыгыный тхвондону? Атын даҕаны көрүҥнэр элбэхтэр диэттэн тоҕо бу көрүҥү таллыгыный? Бу спорду талбытым тоҕо диэххэ мамам кэпсээтэ бу туһунан. Бу корейская культура диэн традиционное боевое искусство диэн кэпсээбит уонна мин интириэгэн киирбитим. Аха. Онтон Ньургун хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный тхвондонан? Мин иккис класспыттан дьарыктанабын. Бу уже тос клаһы бүтэрдим. Иккис класстан киирэҥин дьарыктана сылдьаҕын. Сөп, оттон Егор, эйиэхэ бу тхвондонан дьарыктанаргар туох күүһү биэрэрий, туохтан мотивацияланаҕыный? Мин бэйэбиттэн Туох санаа үөскүүрүй холобура күрэхтэһэ сылдьаҥын, киирсэ сылдьаҥын? Онтон бастаан киириэм иннинэ долгуйуу, мандраж, ол кэнтэн кортка күрэхтэһэ тахсан баран ону барытын умнан биһэҕин. Сөп. Дьэ, оҕолор, өссө төгүл бу улахан ситиһиигитинэн эҕэрдэ, инникитин өссө даҕаны улахан үрдүк көрдөрүүлээх буолун, ситиһиини баҕарабыт, үөрэххитигэр эмиэ кытаатын, уоннаттан Сахабыт сиригэр спорт көрүҥэ сайдарыгар кыһалла сылдьын. Махтал буолун бүгүн сарсыарда ыалдьыттаабыккытыгар. Махтал эйиэхэ. Онтон биһиги салгыы барабыт. Ол курдук, харахтара умайа сылдьар эдэр спортсменнарынан бу күннэргэ Туймаада туоната туолан турар. Беларусь хамаандатын оҕолоро Саха сирин тымныытын туһунан истэн, халыҥ таҥастаах, тымныыттан харыстанан кэлбиттэрэ республика киин куората куйаас күннэринэн көрсүбүтүн сөҕөллөр. Онон билигин волейболга кыттар Беларусь хамаандатын туһунан Николай Федоров сырдатыаҕа. Дьоллоох Дьокуускай куорат тэбэр сүрэҕинэн билигин устудьуон куората, ол эбэтэр спортсменнар дэриэбинэлэрэ буолан олорор диэтэхпинэ сыыспатым буолуо. Манныттан биллэрин курдук араас дойдулартан спортсменнар кэлэн дьарыгынан бу сирин эргийэн олорор, онуоха билигин Беларусь спортсменнарын кытта билсиэхпит. Азия оҕолоругар кэлбит хамаандалартан саамай элбэх ахсааннаахтартан биирдэстэрэ Беларусь Республиката буолар. Бу дойдуттан кэлбит 104 спортсмен 12 көрүҥҥэ кыттан илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Спортсменнар самбо уонна остуол тенниһигэр күрэхтэһиилэрэ номнуо саҕаламмыта. Оттон бүгүн тиһэҕэ ууруллар волейбол көрүҥэр Беларусь кыргыттарын хамаандата кыайыыны-хотууну ситиһэргэ бэлэм. Хорошие амбиции. Ну, рост тоже важен в нашем спорте, но ты должен быть... перспективным, и ты должен иметь желание стремиться к чему-либо. Мы готовились примерно год. Мы полностью готовы, я считаю, к этим соревнованиям. Мы приехали сюда показать достойный результат, хорошую игру, представить нашу страну, Республику Беларусь. Оҕолор маннык таһымнаах күрэхтэһиигэ кыттыыга маҥнайгы холонуулара буолбатах. Кыргыттар Олимпийский резерв училищетыгар үөрэнэллэр. Хамаанда олуга ууруллубута үһүс сыла буолла. Бу кэм иһигэр сири-дойдуну кэрийэн араас күрэхтэһиилэргэ кыттан миэстэлэһэн ааттарын ааттаттахтара. Азия оҕолоругар кэлиэхтэрин иннинэ эбии кыргыттары ылан хамаандаларын толорбуттар. Бэйэлэрэ этэллэринэн, уһун уҥуох бу успуорт көрүҥэр ордук биһирэнэр. Мы учимся в Республиканском государственном училище Олимпийского резерва и добирали еще несколько девочек. Вот, у нас команда уже 3 года существует. Ну, мы должны показать на всем, все, на что мы способны, и, конечно, хотим первое место. Вот, все хотят первое место. Хас биирдии спортсмен кыайыыга дьулуһара саарбаҕа суох. Ол да буоллар спорка араас буолар, тренердэри этэринэн хотторору эмиэ сатыахха наада. Игроков 12 человек и нас два тренера, я и моя помощница. Команда красивая, интересная, молодая, перспективная. Веселые, жизнерадостные, но и целеустремленные. Кытаанах дьарык ситиһии төрдө буоларын Беларусь хамаандата бэркэ билэр. Спордунан эрэ муҥурдаммакка атын дойду оҕолорун кытта алтыһан билиилэрин-көрүүлэрин хаҥатан, эдэр спортсменнар илэ бэйэлэринэн доҕордоһуу уонна успуорт хааччаҕы билбэтин өйдүүллэрэ турдаҕа. Николай Федоров, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания от ыйын 15 күнүттэн арыыга реалити-шоу төрдүс сезонун саҕалыыр. Кыттыан баҕалаахтар сайаапкаҕытын электроннай аадырыска ыытыҥ. Бэйэҕин тургутан көр, кыайыылаах үрдүк аатын баһылаа. Күндү көрөөччүлэрбит Азия оҕолорун оонньуулара бу чаҕылхай эйгэлээх буоларын туһугар волонтердартан олус элбэх тутулуктаах. Маныаха бу туһунан кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Всем привет! Меня зовут Дима. Я являюсь волонтером, атташе иностранных делегаций и регионов Российской Федерации. Привет, Тарин. Мин аатым Намына, мин Билил Жабан. Меня зовут Данила, я из города Москвы. Хочу пожелать всем спортсменам удачи на соревнованиях и показать свои навыки. Привет, Терен! Мин аатым Сардана, мин спортсменнэри сирдиибин. Я атташе региона Казахстан. Привет, Терен! Мин аатым Лена, мин Горнайтан кэлбитим. Участвую как гид, вожу их на экскурсии. Мин Айзабын спортсменнэри үөрэ-көтө көрсөбүн. Үөрбүт-көппүт истиҥ мичээрдээх волонтердар Дьокуускай куорат уулуссаларыгар хаамсаллар. Онтон Арассыыйа уонна республикабыт араас муннугуттан кэлбит волонтердар күн бүгүн үлэлэрэ күөстүү оргуйар. Онтон дьэ кинилэр таҥастара-саптара уонна экипировкалара хайдаҕый? Биһиэхэ аан бастакынан биржикпытын ылбыппытын кэнниттэн формабытын биэрбиттэрэ. Формабытыгар баар буоллаҕына поясной сумка, рюкзак биэрэллэр. Манна курдук үчүгэй баайы туох баар наадабытын барытын манна укта сылдьабыт. А также билигин итиигэ туттарбытыгар бу үчүгэй баай шейкер биэрбиттэрэ. Таҥаспыт барыта баар. Бу маннык үчүгэй баай костюмнары биэрбиттэрэ с нашим логотипом и с генеральным партнером. Футболка, биирэ поло, биирэ былаан оброслой. Ыстаан биэрбиттэрэ, панама биэрбиттэрэ, уонна шортик, кроссовка. Маннык сырдык саарыл таҥастаах волонтердары өссө нью кыттааччыларыгар эрэ буолбакка, олохтоохторго эмиэ көмөлөһөн, ыйан-кэрдэн, сирдээн биэриэхтэрэ. Ону таһынан оонньуу туһунан сэргиир ыйытыыгытыгар хоруйдуурга эмиэ бэлэмнэр. Онон кинилэргэ сүҥкэн эппиэтинэс, улахан чиэс сүктэриллэр. Билетнэй программа үлэтин саҕалаабыта ыраатта. Бу киириигэ тахсыыга барытын биһиги хонтуруоллуубут, билет, билетка барытыгар биһи эппиэттиибит. Спортсменам только удачи и да, удачи. А гостям я хочу пожелать, чтобы они хорошо провели время в нашем городе. Азия оонньууларыгар үгүс сүүмэри ааһан хапсыбыт волонтердар 19 хайысханан үлэлэрин саҕалаатылар. Кинилэр Арассыыйа араас муннуктарыттан уонна тас дойдулартан кэлэн тэрээһини киэргэтэ, тэрийээччилэргэ күүс-көмө буола сылдьаллар. Кинилэр оттон бу түүннэри күнүстэри олох тохтобула суох аэропорка кэлэн түһүөхтэриттэн, көрсүөхтэриттэн бу кинилэр барыахтарыгар дылы кинилэри арыаллыыллар. Онон кинилэргэ сүрдээх улахан эппиэтинэс. эппиэтинэстээх үлэни ыыта сылдьаллар. Бу биһиги ыалдьыттарбыт, спортсменнарбыт хас биирдии тренировкаларыгар, аһыыр сирдэригэр, бу документ туттарар, быһаарсар, онно-манна барар-кэлэр түгэннэригэр биһиги оттон бу арыаллыыр атташе волонтердарбыт оттон кинилэри кытта күүстээх үлэни ыыта сылдьаллар. Этэр буоллахха, бу оонньууга биһиэхэ хас биирдии хайысхаҕа волонтердар бааллар. Бу спортсменнар олорор сирдэрэ буоллун, волонтердар олорор сирдэрэ буоллун, ыалдьыттар олорор сирдэрэ буоллун гостиницаларга да хас биирдии аһыыр объекка биһиги волонтердарбыт бааллар эмиэ бу оонньууга официально кыттыыны ылар объектарга. Волонтердары салгыы хас даҕаны ыйдаах бэлэмнэммит сыраларын түстүүр үлэ күүтэр. Өрөгөйдөөх тэрээһиҥҥэ туох баар күүстэрин ууран Азия оҕолоро оонньуулар чаҕылхай эйгэтин тэрийэр сыаллаахтар. Эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии үтүө сырдынан. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания уонна Якутия сүрбэ түөрт ханаалларга Азия оҕолоро норуоттар икки ардыларынааҕы спортивнай оонньуулары быһа эфиргэ көрүҥ. Күрэхтэһии күннүгүн ыытааччылар ааспыт сыллардааҕы оонньуулар кыайыылаахтарын, быйылгы күрэхтэһии ыалдьыттарын, спортсменнарын кытары көрсөн сэргэх кэпсэтиини ыыталлар, историяҕа хаалар көмүс түгэни түмэн сонун сюжеттары оҥороллор. Азия оҕолоро оонньууларын сырдатар таһаарыылары алтыонтан тахса үлэһит бэлэмниир. Историяҕа хаалар дьоро күн космос киэҥ куйаарыттан Россия космонавтара эҕэрдэлэрин ыыппыттара. Кинилэр аҕыйах ахсааннаах хотугу төрүт олохтоох омуктар культураларын, үгэстэрин кэрэһэлиир кындыкаан куукуланы тутан туран эдэр спортсменнарга баҕа санаа бастыгын анаатылар. Бырабыыталыстыба председателин солбуйааччы Анатолий Семенов бу хотугу сир бэлиэтин космоска ыытыы үүнэр көлүөнэ сайдыытын кэрэһэлиир креативнай индустрияны өйүүр ураты суолталааҕын бэлиэтээтэ. Дорогие друзья, мы, российские космонавты Олег Кононенко, Николай Чуб и Александр Гребенкин, приветствуем вас с борта Международной космической станции. 2024 год объявлен президентом нашей страны Владимиром Владимировичем Путиным годом семьи. А Республика Саха-Якутия объявила год детства. Это, конечно же... Могут послужить коренные народы, хранители культурных традиций предков и редких языков. Они сохраняют баланс природы, опираясь на обычаи своих предшественников. Желаем участникам игр удачи, вдохновения, побед и личных рекордов. Хомус аан дойдутааҕы түмэлигэр Азия музыката быыстапканы арыйдылар. Онно Азия норуоттарын музыкальнай инструменнарын киэҥ көрүүгэ таһаардылар. Индия, Кытай, Япония, Монголия, Таиланд уонна да атын омук хомуһун хатыламмат баай историятын билсиэххэ сөп. Ыалдьыттар сэдэх экспонаттары көрө-билэ эрэ буолбакка, хомуска дьүрүскэн тыаһы таһаарарга маастар-кылааска сылдьыахтарын сөп. От ыйын маҥнайгы күнүгэр Орджоникидзе болуоссатыгар Доҕордоһуу матыыба диэн өрөспүүбүлүкэ хомусчуттарын кэнсиэрэ буолуоҕа. Онтон быыстапка от ыйын онус күнүгэр диэри үлэлиир. Хастырдааҥы сонуну манан түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри. Онтон күндү көрөөччүлэрбит үгэс курдук биһиги сахалар былыр-былыргаттан өбүгэбит саҕаттан бу боотурдарбыт илин-кэлин түсүһүүлэрин хас сайын аайы ыһыахха күүтэбит, маныыбыт, маныаха Туймаада ыһыаҕар Дыгын оонньуулара сотору кэминэн эмиэ буолуоҕа. Маныаха быйылгы күрэх хайдах ааһыай, балаһыанньата хайдаҕый бу чааска ол тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ Дьокуускай куорат физическэй култууратын уонна спорт управлениетын салайааччыта Эдуард Ефимов ыалдьыттыыр үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Итиэннэ Арассыыйа уонна Саха Республикатын мас тардыһыытын маастара, Дыгын оонньууларын сэтэ төгүллээх кыайыылааҕа, Саха Республикатын физическэй култуура уонна спорт бочуоттаах үлэһитэ Уйбаан Белолюбскай үтүө сарсыарданан. Үтүө күннэ. Дьэрэ, онтон саамай топ бары күүтэр кэтэһэр дыгын оонньуубут сотору кэминэн буолуоҕа. Олох аҕыйах хонук хаалла диэххэ хассын дии. Сарсын буолаары турар. Маныаха бэлэмнэнии хайдаҕый уонна быйылгы күрэх хайдах ааһыай? Так, үтүө хасырдынан күндү хахам сирин олохтоохторо Туймаадабыт ыһыаҕа онтон хасыҥҥыттан хаҕаланар. Онон Дыгын оонньуута уонна Бэргэн оонньуута диэн быйыл ыытаары сылдьабыт. Оҕолорго Бэргэн оонньуутугар ыытыахтаахпыт. Сарсыарда Бэргэн оонньуута уонтан саҕаланыаҕа бөҕөстөр түһүлгэлэригэр уонна үс чааска дылы түмүктүөхтээхпит. Биэс көрүҥ аҕыс уолу отбордаабыппыт. Оҕо күнүгэр 100 оҕо кэлэн кыттыбыта. Онтон аҕыс оҕото кыайыылаах аатын уонна путевка ылан быйыл бөҕөстөр түһүлгэлэригэр Туймаада ыһыаҕыгар Үс Хатыҥҥа киирсэр быраабыллылар. Онуттан Молочный дождик компания үрдээх үчүгэй бириистэри туруоран турар. Велосипед, мотоцикл курдук улахан бириистэр оонньонуллар. Онон тобоҕоттор ол бириистэргэ кыайыылаахтар ылыахтара диэн уонна да кыра сэмэй бириистэр бааллар. Онтон Дыгыммыт оонньуутун быйыл улахан түһүлгэ көһөрдүбүт. Күнүс үс чаастан хаалалыахпыт. Бииргэ дылы биһиги оттон ыһыахпыт аһыллыыта буолуо. Сиэр-туом оҥоһуллуо уонна оттон саха дьоно алгыс ылыахпыт булай. Алгыс ылан бу окко киирии иннигэр бэлэммитин, бэйэбитин турукка киллэрэн бу хайыммытын үчүгэйдик көрсөр уонна санаабытын кыһыҥҥы санааны быраҕан сайыҥҥы санааҕа киириэхтээхпит. Ол кэннэ күнүс үс чаастан бэлэмнии охсоммут Дыгыммыт оонньуутун бастакы күнүн ыытыахпыт. 12 уол бэһэ формаларын ыллылар. Тэтим фирма оҥорбут форматын уолаттарга барытыгар туттардыбыт, хэрэбиэйдэрин тартылар. Оннуттан үс чаастан хаҕалаан бараммыт киэһэ сэттэ аҥаарга дылы түмүктүөхпүт. Тоҕо центральнай трибуна көһөрдүбүт дии булахытынаттан онно олорор сир элбэх. Бастатан туран, оннуттан дьоҥҥо условия оҥоро сатыыбыт. Дьоннор ыһыахха олорон эрэ үчүгдүк киһиэхэ удобнай гына оҥоро сатыыбыт. Оннуттан дьон көрүүтүгэр иститигэр үчүгдүк оҥороору ол иһин центральнай трибуна көстүбүт. Бастаан үс төгүл үс, үс чаастан открытие, 15 мүнүүтэлээх буолуо. Ол кэнниттэн уолаттарбытын бэсиэннэттээн бараммыт уже үс төгүл үс саҕаланар. Онтон тутум эргиир, онно мастардыһыта буолуо. Атаактан уолаттар туруктарын туһунан Уйбаан сырдатыаҕа. Уолаттар бэлэмнэрэ хайдаҕый, настройдара бу күннээххэ? Уолаттар оттон үс түһүмэҕи аастылар талыы. Онно 12 уол киирэн кыттыаҕа Мудыгына оонньуутугар 2016 сылтан отбор ыытыллан бастыҥнар талыллан киирэр буолбуттара. Ол курдук онтон быйылгы оонньууга былырыҥҥы кыайыылаах Вячеслав Дьяконов Хоох кыттыыны ылбат уонна биир бастыҥ эмиэ боотурбут Артем Варданян эмиэ кыттыыны ылбат. Онон дьэ быйылгы Дыгын оонньуутун кыайыылаах ким буоларын дьэ билигин бу спорду, спорду сэҥээрээччилэр, таптааччылар ырытыы оҥоро сылдьаллар, бэһээ жребий буолла. Жребий тарданнар билигин арый мас тардыытыгар хапсаҕайга бу дьон сылыктаан көрүүтэ эмиэ баар диэххэ сөп. Онон бэйэм көрүүбүнэн уолаттар сорох уолаттар ыйааһыннарын эптилэр. Ол эмиэ атын көрүҥҥэ охсуон сөп холобура. Быйыл таас ыараата, ол иһин уолаттар ыйааһыннарын таһаара сатыыллар. Мас тардыытыгар эмиэ бу күүс өттө сайдыан наада диэн буолар. Ол кыра мэһэйдэр уларыйыыла тахсыахтарын сөп. Онтон бу ааспыт туохтарынан сүүмэрдээһин түһүмэхтэринэн көрдөххө, уолаттар олох эгил-тэгил сылдьаллар. Ону бу охтон атын алта көрүҥү ылан көрөр буоллахха, алта көрүҥҥэ түмүгүнэн биэс-алта уол олох тэҥҥэ кэлиэхтэрин сөп. Биэтэккэ олох аҕыйах очконан араастаан сорохтор тэҥҥэ да сылдьыахтарын сөп курдук көстөр. Онон сылыктаан көрдөххө, оҕунан ытыыга ким үчүгэйдик ыппыт дьэ Тыгын оонньуутун кыайыылаах буолуон сөп курдук көстөр. Онтон эн дьарыктыыр уолаттаргыттан кимнээх кытталларый? Бу Боотур клуб диэн 2015 сылтан тэриллэн үлэлээн билигин уолаттарга, улахан уолаттарга, оскуола оҕолоругар дьарыгы ыытабыт. Ол онтон сэттэ уол кытта сылдьар билигин кыттаары сылдьар. Онтон уолаттар билигин турукка киирэннэр балын бэйэлэрин дойдуларын, улуустарын, нэһилиэктэрин дьоннорун-сэргэлэрин чиэстэрин көмүскүүргэ бэлэм сылдьаллар. Күндү ыалдьыттарбыт махтанабыт, онон күндү көрөөччүлэрбит күн хассын биһиги Сахабыт сирин чулуу уолаттарын бу күөх экранынан биһиги эмиэ Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар быһа эпииргэ көрдөрүөхпүт. Онон эһиги биһиги ханаалбытын кытта мэлдьи бииргэ буолаҥҥыт бу күрэх тэтимин уонна хаамыытын көрө-истэ сэргии олоруоххутун сөп. Махтал буоллун ситиһиилээх күнү хасыҥатан дьэ бу Дыгын оонньууларын бары күүтэр-көһүтэр күрэхтэрин олус диэн сэргээн көрүөхтэрэ диэн. сыаналыыбыт. Онтон дьэ биһиги салҕыы барыаҕыҥ ол курдук Азия оҕолорун оонньууларын оонньууларыгар бу спорт көрүҥүттэн таһынан өссө култуурнай маассабай араас тэрээһиннэр ыытыллаллар диэтибит. Маныаха кэлбит ыалдьыттар саха култууратын эрэ буолбакка, атын омук култууратын кытта ыкса билсэр кыахтаахтар. Ыраах Татарстантан кэлбит Евразия устун айан быыстапка ойуулуур дьүһүннүүр дьүһүннүүр түмэл мэндиэмэнигэр турда. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөҕүм. 16 17 18 үйэтээҕи Россия норуоттарын таҥастарын хаптарын, олохторун-дьаһахтарын көрдөрөр быыстапканы Ольга Фролова урукку сылларга дьон хайдах таҥна сылдьыбытын, туох киэргэллээхтэрин чугастан уонна олус болҕомтолоохтук көрөр. Ну вот интересно, что башкирка, да, она, вот у нее на поясе такой, еще может быть какой-то одета сверху у нее тоже напоясник. И держит она рыбу. Было очень интересно. И орнамент на ее кофточке. Потому что сравнивая с другими костюмами национальными, да, вот смотрю, есть ли повторение такого орнамента или нет. Үгүс экспонаттар Россия биллиилээх учуонайа уонна путешественник кинигэтигэр олоҕурбут. Уон ахсыс үйэтээҕи биһин гравюра. Атын ааптардар үлэлэрэ турбуттарын култуура министрэ Афанасий Ноев арҕаа дойдулар уруһуйдаан хаалларбыт үлэлэрин историяны үөрэтэргэ киһи көрөн билиитин хаҥатарыгар итиэннэ оҕолорго кэпсээн көрдөрөр наадатын уонна туһалааҕын бэлиэтиир. Оттон былыр омук-омук атын-атыннык таҥнар буоллаҕына, онтуойдарын дьэ билигин татаардын даҕаны холобур бу уруһуйдары көрөннөр холобур восстанови гыналлар. Биһи эмиэ холобур археологическай раскопкалар кэннилэриттэн ити холобур Михаил Носов хартыынатыгар олоҕуран ити олоҥхо ыһыаҕар хахалыы таҥастары восстанови гынан көрдөрдүбүт. Ол курдук киһи холобур бэйэлэрин бу татаардар эмиэ чуваштар да буоллун атын да омуктар Холобур, бу хартыыналары көрөннөр бэйэлэрин таҥастарын, хаптарын холобур билиҥҥи кэмҥэ оҕолоругар, ыччаттара көрдөрөргө восстанови гыналлар, тигэллэр игин диэн этиэххэ наада. Тыһыынча үс сыллаах ыспапылапна ол онно эмиэ биһи оҥкупутугар майгыннар туохтар бааллар эбит холобура ити илин кэбиһэр курдук илин кэлин кэбиһэр курдук бу холобура дии Хахалар культуралара даҕаны татаардар да кинилэрэ уонна осай чур тыллаах омуктар культура биһиэнэ туга биир буоллаа дии. Төрдө төбөтө ол иһин бу холобур таҥаска хапка даҕаны киһи көрүөн сөп хайдах бу уруһуйдар игиннэр киэргэллэр игин хайдах туттулла сылдьыбыттара. Онон булааны биһиэнэ бу степной даҕаны туох баар буолуон сөп, алтайскай да туох баар буолуон сөп. Ол иһин барыта бу былыргыттан кэлэр туохпутун биһи билиэхтээхпит. Ону бу уруйданан хаалбыт хартыыналар ону биһиэхэ көрдөрөллөр диэн этиэххэ наада. Күн доҕоттор эһиги бу Прокопий Иванович Добрынин үлэтин көрөҕүт. Үйэлэр тухары бары бииргэ диэн тынчтоос биһин этте аллаах бу хакалыы бу ойуулуур дьүһүннүүр түмэл бэйэтин олох көмүскэ тэҥнээх экспозицияларын, экспонаттарын эмиэ аҕалан уурбута бу быыстапканы итэрэн-хоторон биэрэр. Онон бу быыстапкаҕа киирэргэ эмиэ биир саамай сүрүн миэстэни ылар уонна кииҥҥэ турар сүктэр кыыс таҥаһа көрүҥ эрэ бу. Хайдахтаах курдук киһи болҕомтотун тардарын. А то бу барыта биллэн турар дьиҥнээх буолбатах реконструкция Анна Зверева үлэтэ буолар 1992 сыллаах чахчы киһи көрөр уонна сөҕөр диэн этиэххэ наада буолар. Таҥастара барыта олох уурбут туппут курдук онуттан киһи кэлэн бэйэтэ илэрэ көрүөн наада. Көрүнэр бу сытыыр. Ыраахтан кэлбит ыалдьыттар быыстапка арыллыытыгар үлэлэрин билиһиннэрдилэр, журналистары кытта кэпсэттилэр, уруһуйдааччылар тугу да киэргэппэккэ, бэйэлэриттэн эппэккэ хайдах баарынан көрдөрбүттэрин бэлиэтээтилэр. 10 ахсыс, 19 үйэтээҕи Евразия норуоттарын олохторун-дьаһахтарын көрдөрөр быыстапканы атырдьах ыйын онус күнүгэр диэри кэлэн көрүөххүтүн сөп. Күн доҕоттор, онтон түмэл бастакы мэндиэмэнигэр эмиэ биир ураты быыстапка. Дойдубут тэбэр үрэ Москва куораттан кэлбит эмиэ бу омос көрдөххө хайдах эрэ киһи тугу өйдөөбөт. Барыта хара маҕан хара маҕан диэбит курдук эрээри манна дьэ уһуннук биир хартыынаны көрөн турдаххына биирдэ өйдүүгүн. Тоойдоххуна мин холбура бу хартыынаны олус сөбүлүү көрдүм. Муора уонна халлаан икки ардыгар диэн ааттаах. Манна уһуннук көрдөххүнэ хайдах эрэ Дьэ, бу ааптар тугу этэ сатаабытынан өйдүүргэ дылыгын уонна үчүгэйдик көрдөххө, биһиги айылҕабытыгар эмиэ олус майгынныыр диэн мин бэлиэтээтим. Онон дьэ, уһуннук көрөбүт биир хартыынаны. Автор Мария Смолянинова бу быыстапката дьиҥнээх ураты айан курдук. Кини буоллаҕына хас биирдии киһи ойууһут бу олоххо бэйэтин көрдөнөр, айанныыр, ол курдук кини бу Дьокуускай куоракка кэлэн хаалла. Кини хартыыналара олус дьиктилэр. Көрөр көрөөччү кини хартыыналарын өр үөрэтэн, көрөн, сыныйан бэйэтигэр бөлүһүөктүү көрүүнү арыйыан наада. Бу ойууһут кыл түгэҥҥэ бу айар алыбар киирэн олорон кини ис туругун көрдөрбүт үлэлэрэ буолаллар. Баҕалаах дьону түмэл үлэһиттэрэ үөрэ көрсүөхтэрэ. Ойуулуур дьүһүннүүр түмэлгэ хас да быыстапка тэҥинэн үлэлиир. Кэлбит ыалдьыттар искусство кэрэ эйгэтин илэ көрдөхтөрүнэ эрэ кэрэни кэрэхсиэхтэрэ. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон Дьокуускай куораппытыгар бу оҕо дьоҕурун сайыннарар уонна талаанын көрдөрөр, билиһиннэрэр сыаллаах Чыпчаал бэстибээл саҕаланна. Манна биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Бу туһунан кэлэр матырыйаалга билсиҥ. Күн саҕаланыаҕыттан Орджоникидзе болуоссата ырыаннан-тойугунан туолла. Дьокуускай куорат олохтоохторо уонна Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар кыттыылаахтара, ытык-мааны ыалдьыттара Чыпчаал оҕо бэстибээлин кэрэхсии көрөллөр. Икки күн устатыгар Азия оҕолоро спортивнай оонньуулар чэрчилэринэн ыытыллар Чыпчаал бэстибээл Сахабыт сирин араас улуустарыттан уонна Дьокуускай куораттан 90 оҕо кэлликтиибин биир сиргэ түмтэ. Аҥаардас бүгүҥҥү бырагыраамаҕа быһа холоон түөрт сүүсчэкэ оҕо кытта сылдьар. Онон барыта балтараа тыһыынча оҕо ыччат кыттан бу фестиваль олус тэрээһиннээхтик уонна Дьокуускай куорат олохтоохторун Азия оҕолоро биһиги аан дойдутааҕы спортивнай оонньууларбыт ыалдьыттарын сэргэх оҥоруоҕа уонна үчүгэйдик үтүөтүк ааһыаҕа диэн биһи эрэллээхпит. Тэрээһин Саха национальнай көрдөрөр-иһитирэр хампаанньа Хотугу сулус академиятын салайааччыта Татьяна Афанасьевна Гоголева ыллыктаах тылларынан уонна тус эҕэрдэтинэн саҕаланна. Чыпчаал бэстибээл төрдүс илиһэ бу телерадиоакадемияттан уонна өрөспүүбүлүкэтээҕи конкурстан саҕаланар. 1997 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин бастакы бэрэсидьиэнэ Михаил Ефимович Николаев өйөбүлүнэн төрүттэммит академияттан үгүс талааннар кынаттанан тахсыбыттара. Азия оҕолорун гимнин толорор аар-саарга аатырбыт Кэнчээри образцовай ансаамбыл хотугу сулуһу кытта ыкса ситимнээх. Значит, биһиги тэрилиэхпититтэн ыла үлэлиир ыттахпытына Татьяна Афанасьевна ыһыллыы-тоҕулуу саҕана оҕолорго туох да куонкурус буолбат кэмигэр бэйэтин инициативатынан Михаил Ефимович Николаевка этии киллэрэн, телеакадемия диэн тэрийэн улахан куонкурус оҥорбута. Ол куонкуруска, куонкуруска биһигини ыҥырбыта. Ону кэлэн биһи ол открытиетыгар амасталлаабыппыт. Уонна кэлин сылларга хаста даҕаны бу куонкурус лауреаттара уонна гран-прилэрэ буолбуппут. Бэлиэ күҥҥэ Хотугу сулус выпускниктара ыалдьыттыы кэллилэр. Иван Сивцев Академия биир чаҕылхай выпускнига, күн бүгүн өрөспүүбүлүкэтээҕи кэлэр көлүөнэ тус пуондатын биир салаатын салайааччыта буолар. Кини оҕо сылдьан Азия оҕолоругар репортерунан үлэлээбитин сэһэргээтэ. Окудук китин чаҕасылаахха бэйэм аҕабын кытта уонна дьоммун кытта Азия оҕолоругар биһиги спортивный трибуна туруорбуппут. Тыһыынча бис миэстэҕэ Лев Боотурга уонна атын спорт залларыгар. Уонна эбиитин булаҕына Азия оҕолоругар хоту улууспаат буолан эдэр кэспэдиэн буолбутум. О эдэр кэспэдиэн быһыытынан бу 13 улуустан кэлбит оҕолору кытта бииргэ дьаммыт, атын оҕолору кытта билсэн, көрсөн, үчүгэй баайда кэпсэтэммит, бу хырдаппыппыт. Сардаана Бочкарева 2009 сыллаахха Хотугу сулус күрэһигэр Гран-при үрдүк аатын сүкпүт. Билигин култуура эйгэтин биир тутаах үлэһитэ, ыал тапталлаах ийэтэ буолар. Наһаа үчүгэй вообще олох бу площадь Орджоникидзе наһаа үчүгэй киэркэйдэ. Кыттааччылар араас республикаттан кэлэн бу наһаа үчүгэй костюмнээх оҕолор кэлэннэр болуоссаппытын толорбуттарыттан наһаа үөрдүм. Уоннаттан билэр дьоммун көрсөн үөрдүм-көттүм диэххэ. Бэстибээлгэ өрөспүүбүлүкэ бастыҥтан бастыҥ ансаамбыллара уонна солистара кэлбиттэр. Оҕолор таҥастарын саптарын, нүөмэрдэрин чочуйан, ыалдьыттарга үрдүк таһымы көрдөрөргө бэлэмнэр. Үҥкүүгүт туһунан кэпсээҥ эрэ, туох туһунан үҥкүүлүүгүтүй? Аха, бу биһиги Полярный звезда кыайбыппыт уонна бу билигин манна хатыры үҥкүүлүөхпүт. Биһиги атаҕа-атаҕа үҥкүүлүүбүт, современный үҥкүү уонна крутой баай үҥкүү диэххэ маннык. Оттон үҥкүүнэн дьарыктаммытыҥ тус бэйэҥ хас сыл буолла? Үҥкүүнэн сылдьыбытым уже 5 сыл буолла. 2009 сыллаахха кэлэммин үҥкүүлээбитим. Оччоҕуна ханнык баар жанры кыайа-хотон күүлүүр буллааҥ дии? Аха. Хаамай сөбүлүүр жанрын ханныгый? Самай сөбүлүүр жанрым народный диэххэ. Эдьиийдии балыстыы Тамара Мария Степаняннар омуктарынан армяннар, ол эрэн бу тэрээһиҥҥэ саха ырыатын чаҕылхайдык дьиэрэтэллэр. Эта песня поется про красный шарик. А как быстро вы выучили этот текст? Ну, эта песня легкая и вообще нам ее мама распечатала на принтере, и мы начали учить. И за сколько дней вы выучили? За один день. За один день? Молодцы какие. А много раз пели эту песню? Да, очень много нас везде приглашают. Чыпчаал бэстибээл киин куорат биир маанылаах түлбэтигэр кэлбит ыалдьыттарга Саха сирин норуоттарын култууратын, үгэстэрин, ырыаларын-тойуктарын, төрүт үҥкүүлэрин билиһиннэрэргэ бастыҥ түһүлгэ. Оҕо дьон түмсүүтүн өрөгөйө өрө күөрэйэ турдун. Аскалон Семенов, Ренат Нахиев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, Чыпчаал бэстибээл кыттыылаахтара бүгүҥҥү устуудьуйабыт ыалдьыттара буолаллар. Билиһиннэриэҕиҥ, ол курдук биһиэхэ Долбор үҥкүү ансаамбылын кыттыылааҕа уонна салайааччыта Александра Миронова, итиэннэ Анита Евстафьева кэллэ, Камелия Лавицкая уонна Марислав Николаев бу сарсыарда ыалдьыттыыллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Наһаа үчүгэйдии бу бэстибээлгэ хаһыс кыттыгыт буолар оҕолор? Бастакы. Бастакы кыттыгытта? Аха. Дэрэ, бастан туран салайааччыттан ыйытыаҕыҥ бу Добун үҥкүү ансаамбылын туһунан көрөөччүлэрбитигэр Долбор. Долбор үҥкүү ансаамбылын туһунан көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха. Аан бастаан Долбор 2010 сыллаахха тэриллэн саҕалаабыта руководительбыт Анна Павловна буолар. Аан бастаан 12 уолу набордаан үҥкүүлээн саҕалаабыттара. Потом постепенно кэҥээн кыргыттары набордаан саҕалаабыта онно. Бастакы кыайыылара гран-прилара Полярный звездаҕа буолар. Онтон дьэ кынаттананнар Анна Павловна руководительбыт үлэтин өссө күүскэ саҕалаабыта. Бу конкурска махтаныахпын баҕарабын Полярный звездаҕа. Биһитини бэлиэтии көрбүт Татьяна Афанасьевна Гоголеваҕа, особенно кини өйөөн бу 15 сыл тухары баарбыт тухары кини өйөөн поддержкалаан биһи үүнэ сайда сылдьабыт диэххэ сөп. Дьэ ол кэннинэн аан дойдуну кэрийээһиннэр саҕалаабыттара. Дубай, Казахстан, Питер, Москва, Китай уонна Францияҕа сылдьыбыттара. Эрдэ Анна Павловна ол сылдьаннар туох обладатели гран-при лауреаты дьэ буолан саҕалыыллар уже. Эрдэ Анна Павловна соҕотох илдьэ сылдьыбыт буоллаҕына, билигин биһигитини оҕолорун выпусктарын эрдэ үҥкүүлэтэ сылдьыбыт оҕолорун ылаттаан күүс-көмө буола сылдьабыт руководительбытыгар поддержкалыы сылдьабыт. Мин буоллаҕына үһүс выпуск буолабын. Биир руководительбыт Марфа Егорова иккис выпуск буолар кини. Бүгүн Орджоникидзе болуоссатыгар үҥкүүлүөхтээххитти. Ханнык үҥкүүнү толороҕутуй оҕолор? Улахан тундра, Таня Солнца уонна Хайда. Оо, олус элбэх үҥкүүнү үҥкүүлүүр эбиккитти. Хас сааскытыттан дьарыктанаҕытый үҥкүүнэн? Тоҕус. Мин он. Мин он саас. Он сааскыттан. Ото бу оҕо талаанын ансамблынан арыйар диэн хайдаҕый? Оттон Туох син биир көрөҕүн буоллаҕа дии эрдэ оҕолор үҥкүүлүүллэр, в школе танцуют игин буоллаҕа дии на конкурсах участвуют, в школьных конкурсах уопсайынан активно игин бэйэлэрин көрөр көрдөрөр оҕолор баар буолаллар, конечно. Ону Анна Павловна били бэйэтэ бэлиэтии көрөр эрдэттэн оҕолору, били бэйэтэ учуутал буоллаҕа дии кини оскуолаҕа үлэлиир. Ону эрдэттэн оннук көрөн, дьэ оҕолору ылан бэйэтэ сайыннартаан саҕалыыр. Үҥкүүнү үөрэтии хайдах барарый уопсайынан төһө өр үөрэтэҕитий? Оттон биһи в основном репетициябыт 2 часа игин буолаллар. Репетициябыт буоллаҕына барыта хотугулуу темалаах буолар. Ол иһин үҥкүүбүт соответственно оннук били. Хамсаныыгытыгар син биир били хас биирдии хамсаныы ис хоһоонун үөрэтэн бараҥҥыт туруорар буоллаххыт дии. Аха. Оттон уже эрдэттэн били туруоруллубут номердар бааллар, конечно. Онтон билигин бэйэбит эмиэ күүс-көмө буоламмыт, оттон руководительбар руководительбытыгар көмөлөһөммүт эмиэ номер туруорабыт, движениялары изучаем, ну, показываем обязательно. Ага. Онтон Марислав, эн саамай сөбүлүүр үҥкүүн ханныгый? Ньооча. А? Ньооча. А, ол хайда тоҕо оннугу сөбүлүү ол үҥкүүнү сөбүлүүгүнүй? Үчүгэй движениялар бааллар. Сөп. Онтон кыргыттар? Ньооча. Эмиэ. Аха. Аха. Миэхэ Таня солнце. Тоҕо? Тоҕо диэтэххэ, движениялара арый үчүгэйдэр уонна бытаан соҕус хамсаныылар. Онтон бу үҥкүүнү толороргутугар, бу үҥкүү ис хоһоонун биэрэргитигэр эһиги хайдах арыйаҕытый? Ону туох ханаалаах холобура үҥкүүлүүгүтүй? Ира Марислав. Үчүгэй. Оттон ис хоһоонун бу халайааччыларгыт этэллэр буоллаҕа дии, кэпсииллэр да? Сөп. Чэ, күндү көрөөччүлэрбит бүгүн Орджоникидзе болуоссатыгар эһиги тиийэҥҥит бу Чыпчаал оҕо айымньытын бэстибээлин көрүөххүтүн сөп. Маныаха Долбор үҥкүү ансаамбыла онно кыттыаҕа. Манан биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт, кэлэр биэриигэ көрсүөхпүт. Билигин Долбор үҥкүү ансаамбылын килиибин көрүөҕүҥ. Күҥҥүт көдьүүстээх, ыраҕыт ыллыктаах, туруккут чэгиэн буоллун.